Čekaj. Daj mi rakije jedno što ću pivo. Hoćeš šakić? Hoću, da. Ovo si zaslužio. Zaslužujem. Ovdje vjerujem da ne piješ češ. Ja? Čiji si? Napijem uopšte. Sam za meze, molim. Što? Ej. Za meze, kad popiješ, ajde, prije pođeš svirati. Ajde živjeti. Ajde. Za mami rođendan. Nazdravlje. Što piješ na eks? Mislio sam da tako ide. Ti ko Rusije, oni tako piju. Jebo, Mark, znaš da sam to je najviše količina na svijetu? Po Rusi? Ja. Pa normalno. Zato kažu, piješ ko Rusi. Otići na YouTube pa pogledaj video, ne luđi stvari od pijanaca, nego od njih. Ja. Nešto čuva. Čuva je. Uzmi malo. Čuva. Ne znam. Slušaj. Kontaš, ono uvod bio. A što nađeš iz Slušaj, Gimova? govorim ti ovom uvodu, čuj. Čuj. Znam, skontao sam. Ovo je odlično. Sam što ideš s Gimova. Kontaš, kako se ritam promijeni, a ostane isti.